servus leute ich heiße euch mal wieder recht herzlich willkommen auf meinem plug-in checker kanal und heute stelle ich euch das vss stereo reverb von tc electronic vor ein reverb das normalerweise nur auf der tc 6000 erhältlich ist aber tc electronic hat es uns jetzt als vst plug-in zur verfügung gestellt und ich freue mich euch heute dies anhand einer vocal aufnahme vorstellen zu dürfen wir werden nun durch die presets gehen und schauen wie das ganze klingt ich wünsche euch viel spaß what you're gonna do now you gotta try somehow to make ends meet no one out there's gonna help you don't give in to defeat listen to your heartbeat what you're gonna do now you gotta try somehow trust in yourself and you'll see it's all meant to be money falling down like rain no more pain no more rain keep your hands up high money falling down like rain no more pain no more pain no more rain keep your hands up high what you're gonna do now you gotta try somehow to make ends meet no one out there's gonna help you don't give in to defeat listen to your heartbeat what you're gonna do now you gotta try somehow trust in yourself and you'll see you gotta try to make ends meet no one out there's gonna be it's all meant to be money falling down like rain no more pain no more rain keep your hands up high money falling down like rain no more pain no more rain keep your hands up high cause that gucci she needs that and that louis she needs that and that prada she needs that michael kore she needs that never want to lose you again always thought that i knew you're the one that pretends never leaves me all blue while you harm me again while i want to touch you are you faking my friend while i want to feel you feeling you dann dann du nana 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 da nu da nana na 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 da... dunnana yo da dana na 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 na... Da-da-da-na-na-na So Leute, das war's mal wieder von eurem Plugin-Checker. Heute mal ein kürzeres Video. Ich freue mich, dass ihr dabei wart. Mir hat's auf jeden Fall riesen Spaß gemacht. Natürlich würde ich mich über einen Daumen nach oben freuen. Wenn nicht, gebt ein nach unten. Ein Abo wäre natürlich noch viel geiler. Und somit würde ich auf rockige Art und Weise sagen, Plugin gecheckt. Wirklich, das war's mal wieder. Ich freue mich. Also, machi.